1987-imilli ukiut tamaasa juullilernerani Ilulissani Lions Klubbi hallimi aaqqissuussisarpoq ornigarneqarluartumik, tassa Lions Klub Julemarked. Ukioq manna tamanna ingerlanneqarpoq novembarip 27-ani 2016. Ilulissat hallianni aaqqissueqataasoq aperaarput suna siunertarineqartarnersoq. Tassa siunertaavoq aningaasanik katersuiniarneq. Tassa imaakkami Lions Clubbi nunarsuarmi tamani siammasissuuvoq. Tassanilu siunertaqarluni aalajangersimaqqinnaartunik malittarisassanik. Taannalu naapertorlugu maani pilersitsisoqarsimavoq Lions Clubinik. Ukiumullu uagut katersuiniarnissatsinnut taamanikkulli aallartissimavugut, tassa ukiut 30-nngorput taamatut katersuiniarnitsinni. Ukua katersukkagut tassa tamarmik ilanngarneqaratik ajornartorsiuteqartunut tunniunneqartarput. Tassa ilaasortaqarpugut maani 20, 25 tungaanut ilaasortaqartarpugut tassa. Taakkua akornanniiginnaavipput. Tassa maani ukiut tamaasa aamma pinngitsoorsinnaajunnaarneqarnikuuvoq sapaassuit aallartinnerani Lions Klub peqartitsisarneq, juullerpalaarneq, taavalu aamma suliffeqarfiit aamma tuniniaasarlutik. Aningaasat isertinneqartut kikkunnut tunniunneqartarpa? Tassa assigiinngitsorpassuarnik tunniuttarpagut, soorlu qinnuteqartoqaraangat tunisisarpugut, soorlu assersuutigalugu aamma soorlu uani juullilerpoq. Røde Korsi tassami suleqatigalugu kooriliortarpugut, kooriliornerani tassani aningaasartuutit, aningaasartuutaanik tapersiisarpugut. Taavalu imaattoq. Qinnuteqartarput assigiinngitsut inuit atorfissaqartitsisut. Soorlu aningaasanik immaqa tassami qanoruna, qanoq oqassaanga. Amikkittooqqallutik tassami siunertartik angunngitsoorlugu tassami annikilliuteqarlutik. Suliffeqarfiit annertuumik tapersersuisarput, taakkulu aamma malunnarpoq pinngitsoorsinnaanngikkisi. Qanoq taakkununnga aamma suleqatiginninniartarpisi? Tassa ukiut tamaasa uuma aaqqissuussinerup pinngilaattaa suliffeqarfiit saaffiginnittarpagut, saaffigisarpagut, ilaasortat tamarmik agguarneqartarput suliffiit assigiinngitsut imaattorniartissaaffiginiarlugu. Taava taamatut katersisarpugut tunissutissanik. Suliffeqarfiit tassami aningaasanik tunisisarput aamma assigiinngitsunik tunissutissanik assigiinngitsorpassuarnik tunisisarput. Taakkulu qutsavigissavagut, aamma minissanngilakka qutsavigissallugit maani aaqqissuinitsinni inuppassuit taamatut tapersersuillutik tapersersueqataasut. Tassa malunnarpoq inuunitsinni aamma ilaannginnalertoq pinngitsoornata timersortarfimmi maani aamma sapaassuit aallartinnerani najuukkiartussalluta. Inuit ilaannut qanoq sunniuteqartarnersoq Lions Clubiminngaanniit maluginiarsimavisiuk? Tassa soorunami ilaatigut tassami illoqarfipput mikisunnguugami immitsinnullu nalunata, taava tassami tusartarpugut qanoq, tassami ilaatigut isornartorsiortarput, ilaatigut nersualaarisarput. Tassa tamakkua tamaasa oqimaaqatigiissaariniarlugit tassami pisarpugut. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now time, dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingle and beat. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go riding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet and jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingle and beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the Jingle Bell Rock. Sapaassuit aallarnerlugit Ilulissani illoqarfiup orpia ikinneqarmat najuuppugut. Pisarnertuulli illoqarfiup qeqqa inoqarluarpoq. Orpimmik tassissimavaatigut. Tassa massakkut ikilerput. Kiisalu aamma Sapaatiummat adventip sapaataani siullermi Qaqortumi Gertrud Raskip oqaluffiani juullilernerani tusarnaartitsisoqarpoq. Ilaatigut utoqqaat peqatigiiffianni erinarsoqatigiit erinarsorput. Sinerissamigit Qaqortumiit aallartipparput, isiginnaarluarisi. Taava maannakkut nunaqqatigiilluta nuannarisarsuarput tussiaqatigiissuugut, atissavarput inoqatikka Ukorsii. Najortigisimavaa.